Ale prostě potřebujeme tomu toto. Další, já nevím, město. Jo. Uah. Chceš se dva, tak to bude mít jako lepší a lepší. Já vím, co vemu. Tohle Hej, vemu. však ty si frajerka, to tu poznáš. Beru si tu. A tam všechny mapy až na ty nový aktu. Jinak, proč se aj ten chrobák hýbe? Počúvaj, ale ty si ma zapredala, lebo si mi hovorila otoč se, já jsem se otočila a ona išla oproti mňa. Ty jsi šel na vrch. No ale ona išla oproti mňa, zo spodku. Čo ten chrobák? Musí se hýbat, aby mi opět. A jako to spustím? Jenom budeš chodit a budeš hledat, jestli neudělal aktu. A ty budeš... Čas si odskou. Času dost. Tu je preburaná stěna, GG. Já říkám, každý obaví něco. Tohle to je to jako těž. Proto lidi třeba přešli s pásmo v kopii sem. A, mám jsem dvojku. Mám dvojku tu v kancli. Jsme byli. Dámy a páni, našel jsem úplně na kokot místnost, do které aj nechcem jít do byčí. Peťka, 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 peťka. Peťka, výborně. Kde jste? Druhé po schodě. Where are you? Can you do something? Do something. Where are you? Where are you? Důkazy MF5 si napídaj. Do something. Důkazy MF5, hej? Where are you? Zima. Máš chlad? A nevím, kde přes... Jen to polož, že začne. Kde? Nevím, ale přesně kde, myslím, že v tom prvním... Where are you? Can you do something? Do something. Where are you? Show yourself. Neprovokuj ho, ty. Idem si zapaliť si košku von. Marfi, posad sa. Prečítaj mi si noviny. Daily news. Where are you? Where are you? Can you do something? Finance Today, breaking news. Pojď se mnou. Jakože kdo? Jakože já? Zrůl si Alebo. Rubu. Ukáže ti něco. Jak se poserem, tak... Ti to třikrát, nahlas. No, do hry. Já ti jebem. Čo to je? Já to než vidím. Blink Mary, alebo čo? Ale ty si dobrá Mary, to je... Já to nevidím prečítať. Blue... To neviem prečítať, ty kokot. Ale teče voda. A prečo z umývadla sú vlasy? Lebo volá to je tu pekný špindur. Je to Bloody. Bloody Mary, nie? Jo, ale pomôžu. Okej, Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. A nič. Marfi, zkus ty. Zkus ty. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Nič, zkus ty. Zkus. Seru na vás. Dávaj, prečítaj to, mrtka. Počkej, večkom, že? Jo. To píči. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Vladimiry. Jaký problém? Do piči, a prečo nám nič? To bolo všetko? No, bo to je žena, má krámy, vieš. Núda. Aha, kamošky. Čauko. Až bude hantiť, tak ona tam vejde. Jakže vejde tam? Tam môže. Nemôže. Tam môže. Nemôže tam. Klameš mi zase. To... Zase ma bejtiš. A, zkusí to, Spirit Box. Je tu pro další věci. A je, otvorila skriňu. A. Kterou? No tuto. Tak zasni. A ju zavrela. Zasni, že či náhodou nebude... Otisk.
Nevidím tu nič také. Vôbec nevidím. Žiadne otisky. To si ty zavrel? Ne. Nemaj, bávaj. Aha. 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 Musíte lupovat u toho gauče, musíme lupovat. Trojka. Ale byla peťka na 100%. Ferrario. Aj, aj. Can you do something? Do something. Prestaň otvárať, zatvárať tie pičovinské... Ja to nerobím. Ferrario. Can you do something? Do something. Ferrario. Speak. Stupid. A je, je. Stupid. Murphy, to som nebol, ja ti to hovorím. Nebuď lovotom. Toto som bol ja teraz, ale to predtým som nebol, kamoško. Prisahám. A čo sa... Počkaj, radšej otvorím. Zabírat. Ja sa čo? Tak musím utíkať. Á. Čo bolo? Něčím hýbe. Kreslí? Ne, něčím hýbala. Ale nevidím tu vôbec žiadne otlačky. Ja chcem skočiť z balkónu do piče. Nedá sa tu schovať niekde? Ona ma nájde, keď sa schovám? Nemusí, ale klidne ty najdu mu. Nemusíš lupovať potom okolo gauče. Nič, to nevidím také. Ve spodu je gauč. V televize a tam musíš úplne dole? Jo, koby v té místnosti, jak si nejaké to... Úplne takto. Ujídane. Nič tu také nevidím. Where are you? Je tam gauč. No ako je tu gauč, ale... To je ono. Can you do something? Do something. Speak. Stupid. Retard. Idiot. Našiel som asi karty. Retard. What the fuck? Retard. To čo bolo, kurva? To zemetrasenie nebolo. Retard. No, nic. Ako bolo zemetrasenie, menšie? Ty si pekne uletuješ. Jako ja poznám toho ducha, jestli to bude voľno. Ty môj kveto, čo tu je? Ako, nebo nám padá na hlavu? Mám tu tie karty. Pecka. To už vám dávno vieme. Neviem. Je to krásny, ja poviem, že sa uputuje. Ako to je všetko. Je to pičoviny, ja poď sem. Ja už nejdem nikde. Prečo sú zavreté tie dvere tam? Ja si mám tie karty, ako môžem keď použiť. Dobre. Ja už ich nejdem použiť. Použij ich, Murphy. Použij ich. Dobre, ako čo mám urobiť? No len klikaj ľavým tlačítkom. Myši, ale... No prečo to diať u toho gauče radši, pretože... Prečo? Tak... Pretože musíš potom... Ale nie hore? Ne. Čaká tam u gauče. Tu dole. Ja sa schovám v skrini a mám vás piči. Ako myslíš? Tu máš lampu, svieci. A okolo gauče mám potom behať, hej? Jo. Buď ťady, to stačí. Nemusím. Dobre, začínam. No, kde? Slave. Mhm. Ďalšia karta. Slave 2. Dobre, Murphy, ty si otrok, už si jasný. Tretia karta. Slave, na piči. GG, Murphy. Štvrtá. Slave. To vážne? Jo. Piatá. Moon. Ja sa mňa třeba aj 8 krát poskúpiť, třeba som... Moon. Nebo Void. Sun. Zostal úplne vo ničem. Flame of Fate. Ow. To je kvet, dobre, nič. Ešte nehantí. Moon zase. The Devil.
Ajaj. Ešte mám pokračovať, lebo to jebnem. Ešte pokračujem. Čo to bolo? Ja som stále skrini svoj. Smrť! Hanti! Je u nás. Kade mám ísť? A už vidím. To je lava! Ne, facky! Som mŕtvy. Rýchle. Nemôžeš utíkať inám. Nič. Som tu vy. Moja skriňa zabrala. Nemáš karty? Ty karty. Zaká ty karty? Neviem, kde sú. Asi tam, kde som zomrel. Pokračuj pri mojom tele. Nie sú tam? A-a. Proč se objevala tady? Na začátku zase. No. Jdem se vyčurkať. Hned jsou tu. Ale jako nebuď baraku. Where are you? Can you do something? Do something, where are you? Show yourself. Where are you? Can you do something? Do something. Where are you? Zkus spýta se, že write something. No. Vidíš teda dole, hej? Podle mě možná jo. Kde je ten schovaný? Aha, ten je v šatníku schovaný. On zažral tam tu pičovinu. To, ach je. Hm? Ale také potřebu tu píčovinu, víš. Na... Kterou teraz? Ale tu plazmu. Pokud nebyla plazma, tady ukázala. Já bych se... Něče někdo jiné. Důkazy, čo máme zatím? EMF5 úroveň. Jo. Reakce na Spirit Box nebyl. Kokos. Egyptské věci tu jsou. Kokos, jaké katakomby pod domem. Kokos, ty kapusti, o čo ti jebe v podzim? Já vím. Jo. To máš je historii, ten pará. Mária, Rům. On tam se nedostaneme, no. Kokos v stěně je oné. Tajné dve. To čo bylo? No čo děti tu rence? Máš tu plazmu u sebe nebo nemá? Já nemám nič u sebe. Já nemůžu jít tak tu plazmu. No vidíš... Co to aj nebral? Vidíš z tej skrině ty čurága, obchod jej pomoc. Where are you? Je tady, na začátku. Where are you? Can you do something? Kde si? Dole, na spodku. Pred hlavným vchodom. Zalomil, dobrý. Jak to pazma? Kde to vidíš a ako to vyzerá? Na tej skrini. Když se koukneš z tuhle dobrosti, tak na tej skrini nalavo. Taková, ako, taková. Takže ekto... Juri nebo vraj. Aha, vidím to tam, aha. Barvení, tak jak semeno. Barvení ektoplazmy. No, máte vrajt alebo jurej. Keďže je úroveň MF5 bola a máte barvení ektoplazmu, takže ostávajú dva. Budí vrajt alebo jurej. Duchové ukáž vrajt. Dajme jurej. Keď už to je krmení malých... No, takže kresba nebude funkčná. Aha. Otisky prstu, keby boli, tak je to vrajt.
Teploty pod bodom mrazu nič. Reakce na na ESG Ghost by bolo Jurej. Jo. A to je ta kulatá pičovina. To čo je do piče? To jsou krucifixe. To je ta kulatá pičovina, anebo ta fiela pičovina. A reakce Spirit Boxu. Počkej, ja myslím, že ten zvuk, čo to bolo, vieš. To byly krucifixe. No veľké kríže tu sa objavili. A duch je tady, takže jakoby pokud my sme našli MF-ko na vrchu. To znamená, že my sme našli MF-ko z vesmu. Netuším. Počkaj, a mám ísť pre MF-ko? To bude asi v raid. Nemusíš. Ja si myslím, že to bude tiež v raid. Protože jako... Netuším. Jsou tam dva duchové, pane napadne. Asi budem. Dávám right. Já nevím. Mám taký cíťak. To je cíťak bol, že si sa schoval do skrine. Budeš no a prežil som. Ako? Ale toto je brutálne oproti fazmofóbii. Jak sa dá prehodiť? Ja si musím prehodiť oné crouch na C-čko, nie na CTRL. Dá si nastavení... Ovládaní... A ideš. Left CTRL. Tak tam dej raid a ideme ísť na další úkoly. Počkaj. Raid. A tak zatiaľ máte tak po 50% oné sanity. Aj aj, to čo je? Čo? Také biele škvrny sú tu. Ja to zbíraj, klikni Ečko. No, ono to lietá v obývačke. Ja viem, počkaj sa to letí k tobie. A to tady zvedíme, pretože tady to ja ďalá tvrdu. What the fuck? O, kdyby hantil, tak to myslím. Ajaj, ty kokot, ja som ho videl. Ja viem. Čo bol, aký duch nechutný. Tie biele veci máš brať? Jo. Ale vie to, že gomieši myslím, že to udiala vlastne. Ide ti, ide vám ďalšie dva. Ešte jeden. Jo, ale viem. Ide, z obývačky. To je Evan. Už tu vám ide posledná guľa. Odem do prdele. Gauti. Ghostbusters! No čo to bolo? Braid. Pekný. Braid. Dostal som 87. Mám 688. Tak ja dospím kot. Môžem zahrať výšek zítra zase. Teda dneska.